Chante-moi, ton âme inquiète a connu mon suave émoi. C'est moi qui, dans les sentiers roses, ai conduit tes pas ingénus. C'est moi qui t'ai jeté des roses le long des chemins inconnus. C'est à ma coupe d'ambroisie que tu vins t'abreuver un jour. Dans ma coupe est la poésie. Il n'est rien de grand sans l'amour. Et je lui dis, je suis éprise d'un rêve très vaste et très beau, qui va du foyer à l'église, qui va de la tombe au berceau. Je veux, poète de la plaine, avec des mourets, des doux, chanter la terre canadienne et la campagne de chez nous. Le clocher natal. Ô clocher natal qui domine les champs, les forêts, les maisons, et fait retentir les collines de l'écho de tes oraisons. Ô clocher des places natales qui montre du doigt le ciel bleu, plus que les grandes cathédrales, à l'homme tu parles de Dieu. C'est par toi que l'âme naïve, l'âme simple du paysan, demeure toujours attentive aux saintes croyances d'antan. C'est par toi, clocher solitaire, par ta voix douce infiniment, que la détresse de la terre peut monter jusqu'au firmament. Et plus que la ravine blonde où poussent les foins rajeunis, plus que la savane qu'inonde l'immortelle chanson des nids, plus que la clairière où les gerbes jettent leurs rayons enflammés, plus que les buissons remplis d'herbes, plus que les champs parfumés, plus que les collines prospères, plus que les forêts et les monts, plus que la maison de nos pères, ô clocher natal, nous t'aimons. L'église. Du plus loin que je vois mes heures de jeunesse, l'église m'apparaît avec son fin clocher. Je songe au premier jour où j'allais à la messe et je revois la nef où j'écoutais prêcher. J'entends les grelots clairs, les lourdes carrioles qui passaient à grand train les soirs de la minuit. Je vois les lampions, les feux, les banderoles et la lampe du cœur qui brillait dans la nuit. L'église, c'est le cœur des paroisses rustiques. C'est leur âme qui vibre en sa cloche d'airain. L'église est le témoin des âges héroïques qu'ont vécu nos aïeux dans leur labeur serein. Sans elle, il n'est plus rien de ta grâce, ô campagne. Sans elle, il n'est plus rien de ta sublimité. Sans la croix, ta céleste et fidèle compagne, un grand deuil régnerait au fond de ta beauté. Ah, puisses-tu garder ta ferveur ancienne, ô race de croyants, bon peuple de chez nous. Nulle gloire ici-bas n'égalera la tienne, car un peuple n'est grand et n'est beau qu'à genoux.
routes. Ah, que les routes sont attirantes et belles. Les routes que l'on voit se perdre dans le noir et qui gardent dans l'ombre apaisante du soir ces étranges lueurs, bonnes et fraternelles. Quel est donc ce pouvoir qu'elles ont sur nos yeux, et quel est ce secret qui nous tourmente en elles? Les traîtres routes, aux puissances éternelles, qui nous font signe avec leur regard curieux. Quand la brunante vient et que le jour s'efface, les routes que la nuit semble tordre en ses doigts enserrent les coteaux, les plaines et les bois, comme des bras aimants et forts qui les embrassent. Allez voir, le désir indicible vous vient de tous ces inconnus qui, devant nous, s'étendent. Et nos rêves s'en vont et nos âmes se tendent vers le divin là-bas, sans retour et sans fin. Ah, que de chants d'amour s'égrènent sur les routes, mais que de pleurs aussi, que de sanglots, Seigneur, disent dans les chemins la secrète douleur des hommes terrassés par le mal et le doute. Afin que le destin nous soit clément et doux, dans ces lieux inconnus où les heures nous mènent, aidez-nous à marcher sur les routes humaines, Seigneur, et montrez-nous celle qui va vers vous. Ouais, montrez-nous la route où nos faibles prunelles, las des horizons fuyants qu'elles ont vus, au-delà de la terre et de ses imprévus, verront paraître, enfin, les clartés éternelles. Le sentier. Les bleuets sont fleuris, les fraises sont mûres. Pour nous charmer, la terre a repris sa beauté. La plaine a tressailli de sa fécondité, et les bois sont pleins de murmures. Le sentier que nos pas ont foulé tant de fois, celui que nous avons choisi parmi tant d'autres, et dont tous les secrets semblent devenus nôtres, est reverdit, comme autrefois. Les mêmes fleurs y font balancer leurs corolles. Les parfums d'autrefois et les vieilles chansons renaissent dans ces lieux. Et le lys des buissons pousse parmi les herbes folles. J'ai senti refleurir mon âme, ô bien-aimé, aux souvenirs anciens de nos heures joyeuses, parce que les rideaux et que les fleurs nombreuses jonchent le sentier parfumé. Et j'ai compris combien l'heure nous sera douce lorsque nous reviendrons tous deux dans le sentier, derrière les troupeaux marquants d'un pas altier, leurs larges sabots dans la mousse. Maintenant que la brise a des airs attiédis, que les petits oiseaux chantent dans les ramures, que le vent est léger, que les fraises sont mûres, et que les bleuets sont fleuris. Viens dans les champs fleuris. Viens dans les champs fleuris. La nature t'appelle. La plaine est souriante, les bois sont joyeux. La terre est un berceau. Perce ta peine en elle.
Sa parole est féconde et sa joie éternelle. Viens dans les champs fleuris. Viens voir grandir les blés aux fêtes des collines et naître la moisson qui nous donne le pain. Rien ne nous rend meilleur que ces chansons divines et ces bruits inconnus qui montent des ravines. Viens voir grandir les blés. Aux sources de la foi, viens retremper ton âme. Chaque bruit dans la plaine est un hymne au Seigneur. La tige le célèbre et l'épi le proclame. La terre est un credo. Viens refaire ta flamme aux sources de la foi. La fontaine. Il est au pays de chez nous, dans les herbages de la plaine, près du grand champ de trèfles roux, une vieille et belle fontaine. Dans le calme délicieux des heures d'aurore, elle chante, et, sous la lumière des cieux, entr'ouvre sa bouche riante. Les couples que l'amour conduit dans le bois à la nuit tombante écoutent cet étrange bruit qu'elle fait au bout de la sente. Des minois d'enfants ingénus, de garçonnets, de filles blondes, des bras mignons et des pieds nus, comme elle en a vu dans ses ondes. Et comme sa source où vient choir toute la splendeur de l'aurore et douce au laboureur le soir quand la fatigue le dévore. Mais n'allons pas dans sa liqueur chercher le remède à nos fièvres. Elle ne va pas jusqu'au cœur. Elle n'apaise que les lèvres. Où donc l'as-tu mise, ô mon Dieu? Où l'as-tu mise, ta fontaine? Ta fontaine sainte qui peut calmer la soif de l'âme humaine. Ah, ne nous laisse pas périr. Montre-nous ta source adorable pour rassasier les désirs de nos pauvres cœurs misérables. Le ciel a pleuré cette nuit. Il a pleuré sur la colline. Et la nature, en deuil, s'incline sous ce lourd fardeau qui, lui, les petits arbres des clairières se sont relevés de leur mieux pour chasser les pleurs de leurs yeux. Les fleurs secouent leur tête fière. Le champ que l'ondée a couvert de rosée opulente et grise, triste et grelottant sous la brise, montre qu'il a beaucoup souffert. Mais de cette souffrance même, ô nature, tu revivras. Dieu veut qu'elle épleure ici-bas. C'est une puissance suprême
Déjà les vallons enchantés se sont vêtus de nouveaux charmes, où le ciel a versé des larmes, naissent la vie et la beauté. Le ciel a pleuré cette nuit. La côte, elle mène au chemin sonore où s'en vont les boisseaux de blé, traînés sous les feux de l'aurore par les lourds chevaux accablés. Au printemps, durant les sommeils, elle s'emplit de bruits des cieux, et choque les heures de ferraille, s'y mêle au souffle des bœufs. Oh, le rejet! Oh, le noir! Marche! Les coups de fouet vibrent dans l'air. Les bœufs se mettent en marche, sous les tons qui mordent leur chair. Tout le jour, c'est une furie de voix, de cris, de chansons. Un immense souffle de vie qui réveille tous les buissons. Un essieu glisse, un char trébuche. Tout le canton est transporté, et la côte est comme une ruche, grouillante de fécondité. Mais, à l'heure où la nuit commence à marcher le long du labour, la chanson fait place au silence. Le travail fait place à l'amour. Quand la nature entière sombre dans le couchant mystérieux, on peut voir sur la côte sombre s'en aller les couples joyeux. La colline. Quand l'hiver a quitté la charmante forêt, quand le printemps sourit aux feuilles des grands chênes, quand la fécondité de la terre apparaît et que l'on peut songer aux récoltes prochaines, parmi l'herbe nouvelle et le long des sentiers où le pas du semeur matinal se dessine, tel on aime revoir de vieilles amitiés, bien souvent, je reviens visiter la colline. De loin, je puis la voir, calme, entre deux buissons, que la voix des oiseaux inonde d'harmonie, et son flanc, à l'ordi des futures moissons, jette un rayonnement de splendeur infinie. On dirait qu'elle peut aussi m'apercevoir. Qui sait, elle m'attend et m'appelle, peut-être. Il me semble qu'elle est heureuse de me voir. Comme une amie, elle a l'air de me reconnaître. Peut-être que Dieu donne aux choses d'ici-bas la force du regard. Peut-être la colline a-t-elle reconnu le bruit sourd de mes pas et compris mon attache à sa beauté divine. J'avance doucement auprès d'elle. Je vois briller dans le soleil sa figure gaillarde. Je lui souris, lui parle à voix basse, et je crois
que la colline m'aime et qu'elle me regarde. Ô colline, longtemps après nous tu vivras, toi qui restes debout près de l'homme qui tombe. Belle comme aujourd'hui, toujours tu renaîtras, quand l'âge nous aura fait descendre à la tombe. Et ceux-là d'entre nous qui cheminent le soir à ton ombre et qui vont respirer ton haleine, ceux qui t'aiment d'amour, qui viennent s'asseoir près de toi pour humer ton odeur souveraine. Ces paysans, marchant d'un pas rythmé, pareil au pas des matelots, dans leur barque traîtresse. Ces pères et leurs fils, jeunes hommes vermeils, dont le regard brûlant est comme une caresse. Et celle que tu vis si souvent revenir vers toi pour entasser ton blé dans leur voiture. Ces femmes dont on sent flotter le souvenir dans tes enchantements aux sublimes natures. Ces filles égrenant dont le jour a tiédi le rire clair, pareil au rire des sirènes. Les glaneuses qui vont poser leurs pieds hardis dans l'herbe et font polir leurs épaules sereines. Tous seront disparus d'ici, tous seront morts, couchés au cimetière où la brise soupire. Et toi, tu revivras dans tes feux et tes ors, colline. Et l'on verra rayonner ton sourire. Mais souviens-toi que nous t'aimions, quand, dans la saison des semailles, avec nos grands chapeaux de paille, dans ton chemin, nous revenions. Souviens-toi des heures joyeuses, heures d'amour et de chansons, où courait, parmi tes buissons, la jeunesse aux lèvres rieuses. Belle colline, souviens-toi de ces jeunes couples qui passaient, langoureux et souples, ivres d'espérance et de foi. De ton ombre qui nous invite, où le bonheur nous rassemblait. Souviens-toi du chant qui semblait faire battre ton simple vide. Quand, pour toujours, nous dormirons, ô collines, en tes paysages. Rappelle-toi nos visages, et souviens-toi que nous t'aimions. Les blancs moutons, vous vous levez avant l'aurore, puis vous partez. Et les buissons tremblent de votre voix sonore. Ô blancs moutons, des lambeaux de vos toisons blanches, les merles que nous abritons, bâtissent leur nid dans les branches.
ô blanc mouton. Nous aimons vos voix cristallines, vos pas légers, vos yeux si bons. Vous êtes l'orgueil des collines, ô blanc mouton. Goûtez les bienfaits de la plaine. Pour l'effroi que nous redoutons, nous prendrons votre chaude laine, ô blanc mouton. Oui, rasez l'herbe des prairies, car, hélas, nous vous mangerons le jour de la Pâque effleurée, ô blanc mouton. Les deux chants. Un chant. Il est rempli de gerbes couleur d'or. Tranquille dans le soir, pur comme en prière, et luisant sous les feux du soleil qui s'endort. Ces gerbes font penser à des fleurs de lumière. Plus loin, un autre chant se déroule et s'étend. Un chant d'une détresse indicible, infinie. Mais de cette détresse, il s'échappe pourtant un souffle plus puissant et plus fort que la vie. C'est la plaine des morts, c'est le chant du repos. C'est là que tout finit, c'est là que tout commence. C'est dans ce chant que Dieu fait reluire sa faux, que l'aile du temps jette son ombre immense. Là, des épis humains, dans l'herbe sont couchés, et reposent parmi les feuillages agrestes. Le divin moissonneur, un jour, les a fauchés, car il les a voulus pour ses granges célestes. Lorsque vous nous aurez transplantés dans vos plaines, sur les coteaux divins, quand nous resplendirons, dans vos matins brillants et vos aubes sereines, Seigneur, nous revivrons et nous refleurirons, puisant la vie au sein de votre azur sublime. Dans vos champs, nous serons ruisselants de beauté. Sur nous, toujours vivant et toujours magnanime, brillera le soleil de votre éternité. Comme la fleur cachée au fond du bois sonore, de l'aube souriante implore le retour, nous pencherons nos fronts, Seigneur, vers votre aurore, et nous boirons ensemble au puits de votre amour. Nous serons grands comme au sortir d'une victoire, et, loin des vents cruels qui déchirent les pieds, nous oublierons, dans notre joie et votre gloire, le sol ingraillé d'où nous aurons pâti. Et nous deviendrons beaux et forts. Un saint délire mettra tant de vigueur en nos membres sacrés que, sur nous, vous ferez briller votre sourire et que, de vos regards, vous nous caresserez. Et nous réjouirons vos plaines éternelles, de la jeune splendeur de nos fronts reverdis, et l'or resplendissant de nos gerbes nouvelles remplira les greniers de votre paradis.
les blés mûrs. Aimez-vous les blés dont la tige vient de naître dans les sillons et qui semblent pris de vertige comme de jeunes papillons? Aimez-vous les blés quand la grâce de la jeunesse rayonne, quand le vent folâtre qui passe s'amuse en leurs minces cheveux? Les aimez-vous quand le vent roule leurs vagues au milieu des enclos, quand ils sont drus comme une foule et remuants comme des flots? Aimez-vous les voir dans la plaine quand le répit vient de s'ouvrir et quand leur enveloppe est pleine de ses promesses d'avenir? Moi, je les aime quand les gerbes, lourdes d'espoir du lendemain, dans les champs, blondes et superbes, ont déjà la couleur du pain. Nuit d'été, qui chantera, belle nature, le charme de tes nuits d'été, où le vent est plein de murmures, où le ciel est lourd de beauté? Dans leur lit, les hommes sommeillent, réjouis par leurs songes vains, mais dehors, les choses s'éveillent, et c'est l'heure des bruits divins. On entend les eaux cristallines chanter aux sources d'alentour. Dans l'herbe folle des collines, l'oiseau jette son cri d'amour. La feuille tremble et se balance. Le vent fait craquer les buissons. Ah, ce réveil plein de silence, ce silence plein de chansons. Vous qui dormez dans votre tombe, ô mort, n'avez-vous pas frémi sous la chaude brise qui tombe ce soir du vallon endormi? N'avez-vous pas, ô douce ivresse, vu renaître tous à la fois vos rêves ardents de jeunesse et vos purs amours d'autrefois? Écoutez, le chêne soupire, la terre est prise de langueur. On dirait que le sol respire et qu'on entend battre son cœur. Ô douceur étrange, ô délire, ô paix dont nous sommes grisés, on croit voir passer des sourires. On croit voir flotter des baisers. Le vent. Le jour sourit, frais et joyeux, sur la montagne et dans la cendre. L'air est plein d'éclairs et de feux. Le vent se fait mélodieux. Écoutez le vent comme il chante. Mais voici que le ciel est noir, que là-bas, l'orage s'assemble. Et le vent, pris de désespoir, sur les arbres se laisse choir. Écoutez le vent comme il tremble. Aurait-il donc un cœur de chair, cet être méchant qui nous leurre? Aurait-il un cœur large et fier,
broyé par un chagrin amer. Écoutez le vent comme il pleure. Pourquoi s'est-il mis à pleurer? Le vent qui, dans la nuit, s'engouffre. Est-ce pour ceux qui vont sombrer dans leur esquif frêle et léger? Écoutez le vent comme il souffre. Fermons la porte au vent qui vient saillir nos demeures. Nos tendresses seront meilleures et notre rêve plus vivant. Le vent guette dans l'ombre les mots d'amour que nous disons, tous les mots que nous prononçons, nos chants et nos rires sans nombre. Les prend son manteau, les éparpille dans la plaine, les emprisonne et les enchaîne dans quelque immuable tombeau. C'est pourquoi l'âme humaine, brûlante d'instables désirs, est pliée aux joues des plaisirs, oublie sa joie et sa peine. Nos bonheurs lui font mal, il souffre de nous voir en joie, car le vent est toujours en proie à quelque tourment infernal. Enfermons-nous. Ces plaintes qu'il vient promener dans la nuit sont tristes comme l'eau qui bruit sur la rive aux larges empreintes. Cet être décevant dont la voix implore et blasphème est jaloux des êtres qui s'aiment. Vite, fermons la porte au vent. Tu peux souffler la nuit sur la campagne, et dans l'ombre tu peux mugir comme un taureau. Tu peux briser le front orgueilleux des montagnes et jeter ton cri de tombeau. Que nous importe, vent, ta détresse, ta rage, que peuvent sur nous tes stériles fureurs. Nous nous aimons. Que nous importent tes orages, puisque la joie est dans nos cœurs. Va troubler si tu veux les chants et les bruyères. Notre âme a plus d'écho, notre âme a plus de chants que les monts et les bois, imprégnés de lumière, et que les prés au vert penchant. La poudrerie et la neige fine, sans relâche, a tombé. Chaque arbre de la colline, sous son joug pesant, est courbé. Tout est envahi par elle. Les coteaux, les champs, les chemins, les monts, la forêt immortelle,
jusqu'à l'âme des humains. Elle a blanchi toutes les branches des buissons frêles et tremblants. Toutes les montagnes sont blanches, tous les toits des maisons sont blancs. Et voici qu'un grand vent s'élève, rude comme un aiguillon, et dont la vitesse soulève la neige dans un tourbillon. C'est la poudrerie. Ah, prends garde à la poudrerie, aux passants. Elle est belle, mais elle darde du froid jusque dans le sang. Sa lumière nous émerveille, et sa caresse nous endort. Mais de ses bras, nul ne s'éveille, et son baiser donne à la mort. Sur la route dans la prairie, si quelque pauvre voyageur est surpris par la poudrerie, ah, daignez le guider, Seigneur. Menez-le bientôt vers les êtres qui l'attendent à la maison et vers ces brillantes fenêtres qui lui font signe à l'horizon. Les peupliers de Lombardie, les fiers colons qui furent nos aïeux, dont le labeur nous fit une patrie, ont transplanté sur leur terre et près d'eux des peupliers de Lombardie. Dans la splendeur des rayons du matin et dans l'éclat de la lune arrondie, on voit planer bien haut le front hautain des peupliers de Lombardie, calme et droit, dressés sur l'horizon, gardiens muets de la terre chérie. Ils font la garde autour de nos maisons, les peupliers de Lombardie. Levant toujours leurs bras vers le ciel bleu, ils font songer à des âmes qui prient et dont l'espoir se réfugie en Dieu, les peupliers de Lombardie. Prêtres du sol, ministres sans autel, qui contemplaient les hauteurs infinies, portez notre détresse au ciel, ô peupliers de Lombardie. J'ai voulu revoir la campagne. J'ai voulu revoir la campagne où je suis né, où j'ai grandi, le chemin que l'ombre accompagne, la colline aux flancs reverdis. J'ai voulu revoir sous un chêne cet étroit et joli sentier par où, dans la forêt prochaine, nous atteignions les noisetiers. J'ai revu le pré, la clairière, dont l'herbe ployait sous nos pas. J'ai revu le champ, la rivière. Ils ne me reconnurent pas. Et je me disais, ô folie, d'aimer ces plaines et ces bois, car leur beauté froide est sans vie, leur magnificence sans voix. Ces lieux, dans mes jours d'innocence,
J'aimais de mon âme d'enfant, ne devine pas la puissance de mon vieil amour triomphant. Partant, voilà trop de faiblesse, m'écriai-je, quittant ces lieux. Pendant qu'en ma sombre tristesse, les larmes me venaient aux yeux. Mais comme je m'éloignais d'elle, la forêt immense frémit dans un doux bruissement d'ailes, et la colline m'a souri. Ô nature, force suprême et grâce vivante, tu n'es pas sans âme, et celui qui t'aime, tu le comprends et le connais. Tu n'as pas d'humaine parole pour dire à chacun ton amour, mais tes enfants tu les consoles et tu leur es bonne toujours. Tu les aimes. Tes bras vivaces leur font un manteau lumineux. Tu les étreins, tu les enlaces, et tu verses la joie en eux. Tu te fais douce et maternelle pour les pauvres, les délaissés. Tu sais recouvrir de ton aile ceux que la souffrance a blessés. Et jamais tu ne nous repousses, mais pour calmer notre douleur, tu nous dis des paroles douces et tu nous endors sur ton cœur. Le poème des arbres. Les arbres sont toujours demeurés nos amis. Dans la forêt profonde où le ciel les a mis, ils n'ont jamais cessé de sourire à nos peines et de prendre leur part des souffrances humaines. Quand nous sommes enfants, quand nous sommes petits, de la chair de leurs flancs sont faits les petits lits où nous dormons. Nos yeux se rouvrent dans la joie des printemps radieux où le soleil flamboie. Et nos rêves sont pleins de ces enchantements qu'ont les arbres heureux dans leur recueillement. Puis, quand l'enfance a fui, la belle jeunesse nous grise de sa flamme et de sa hardiesse, quand, pour marcher gaiement dans les sentiers humains et regarder sans peur les rues de lendemain, l'homme que le destin ténébreux accompagne rêve de se choisir une douce compagne. C'est encore le tronc des arbres d'alentour qu'il prendra pour bâtir sa cachette d'amour. Dans nos maisons, ce sont les beaux arbres qui mettent le feu réjouissant où nos fronts se reflètent. Et quand la dernière heure, enfin, sonne pour nous, lorsque nous prenons place au divin rendez-vous, dans ce cercueil que nous offrent les arbres, comme nous sommes bien couchés pour notre dernier somme.
Les arbres dont le vent caresse les ramilles sur les monts font songer à de grandes familles où la maturité prend des airs triomphants, où les nobles vieillards protègent les enfants. Les bouleaux délicats, frêles comme des femmes, avec leur teint rosé, semblent de grandes dames, dont la distinction, la grâce et la beauté, dans les sombres phares répandent la gaieté. Les aulnes sont les fils, les érables prospèrent, les chênes, les sapins, les pins ce sont les pères. Ils vivent de longs jours et vieillissent heureux. Mais quand le doigt du temps vient s'abattre sur eux, quand, blessés par les ans et vaincus de la vie, résignés à la mort, sans regret, sans envie, ne sentant plus la sève en leur âme fleurir, les vieillards des forêts se penchent pour mourir. Leurs fils aimants, les ifs, les tremblent, les saoulent, dont la force arrondit les robustes épaules, les gardent sur leur cœur et leur fond, de leurs bras, le plus calme tombeau qu'elle existe ici-bas. Et les arbres, entre eux, se parlent. Leur langage a des accents secrets qui nous charment. Je gage que si Dieu nous laissait les comprendre un seul jour, si nous les entendions dire leurs mots d'amour, nous, les amants humains dont la lèvre brûlante verse les mots, comme une source ruisselante, nous nous tairions, jaloux, enivrés et muets, en écoutant parler les arbres des forêts, dédaignant à jamais nos paroles mièvres. Nous laisserions mourir les aveux sur nos lèvres. Les arbres sont des cœurs que Dieu n'a pas finis. Altérés de lumière, avides d'infini, ils regardent sans cesse au fond des sombres nues, le chemin qui conduit aux voûtes inconnues. De même que nos cœurs tendent vers la beauté, les arbres, dans la vaste et pâle immensité, face à face au matin, d'où jaillit la lumière, dans une inaltérable et sublime prière, les arbres, vers le ciel, dans l'azur suspendu, tendent les bras avec des gestes éperdus. Quelquefois, on dirait qu'ils montent dans l'espace, qu'ils vont prendre leur vol avec l'oiseau qui passe, libres de toute attache au sol qui les retient, et délivrés enfin de leur terrestre lien. Mais non, leur vol est court et cette joie est brève. Ils reprennent bientôt leur tristesse et leurs rêves, car des lieux éternels, ils demeurent bannis. Les arbres sont des cœurs que Dieu n'a pas finis. Mais les arbres des bois, comme nous, sont en butte à l'attaque cruelle et tenace du temps. Avec leurs ennemis, ils sont toujours en lutte, et plusieurs sont blessés par la main des autos. Mais
Lorsque la tourmente a fondu sur leur tête, les arbres ont suré tant d'horreur et d'ennui qu'un lent frisson d'effroi les trouble jusqu'au fait, et qu'on entend gémir leurs plaintes dans la nuit. Parfois, c'est le tonnerre et c'est l'éclair des nues qui les brise d'un seul irréparable coup, et l'on voit se dresser au loin leurs branches nues comme les bras d'un mort qui resterait debout. Souvent aussi le feu dévore leur ramure, meurtrit leur chair vivace, et leur front couronné déchire leur visage, abat leur chevelure et fait de tout leur corps un spectre calciné. Mais dans la forêt claire où le jour étincelle, tous ces arbres, meurtris à jamais, ont sur eux ce signe de beauté presque surnaturelle que la souffrance met au front des malheureux. Pour la fraîcheur si douce de votre ombre, pour ces longs ans dont vous êtes doués, pour vos bienfaits, pour vos grâces sans nombre, arbres, soyez loués. Soyez loués quand le vent vous effleure, vous protégez les oiseaux et les nids. Vous qui, du froid, gardez notre demeure, arbres, soyez bénis. Soyez bénis, abris sûrs, paix profonde, troncs reverdis, feuillages embaumés. Pour la beauté dont vous baignez le monde, arbres, soyez aimés.